anakku lagi batuk, aku bikinin kayak gini, ternyata anakku seneng banget dong. Jadi ini namanya sup buah pir, katanya ini bisa untuk batuk pilek. Untuk resepnya ini aku dapat dari akun ini ya, udah aku tulis. Cara bikinnya pertama kita rebus jahe dan kayu manis. Setelah mendidih kita biarkan aja selama kurang lebih 10 menit. Nah setelah 10 menit kita masukkan pir. Ini sebenarnya pirnya dikasih cengkeh juga, tapi karena aku nggak punya jadi aku skip cengkehnya. Oh iya, ini aku lupa banget buat ngeluarin jahe dan kayu manisnya dulu sebelum memasukkan pir, tapi nggak apa-apa, ini bisa kita ambil sekarang. Setelah berhasil mengeluarkan semua jahe dan kayu manisnya, ini aku tambahkan madu, kemudian tinggal tunggu kurang lebih 10 menitan dan supir siap untuk dihidangkan.